atış ediyorduk falan. Hatta Sergen bir ara ormanı yakıyordu. Nasıl hocam? Nasıl? Zor söndürdü askerler. Eğitime gittik. 3 tane atış hakkım var ya şeyler. Evet hocam. Giydik kamuflajları falan. Çıktık eğitime. Ateş ediyoruz biz. Tabii ayıptır söylemesi. Fena kullanmam. İyiyimdir. Falan. Sergen herhalde hiç umurunda olmadığı için tak basıyor mermiyi. Dağdaki yere düşüyor. O çam ormanlığına. Oradaki o merminin sıcaklığıyla da çalılar tutuştu. Ya çok iyi. Komutan bey, asker silah bırak. Bir daha gelmeyin yani. Çok iyi ya. Hepimiz oldu sağ olsun. Sergen oraya millet koştura koştura ormanı söndürmeye. Ya Sergen Hanım